facility dito probinsya iti La Union agtultuloy pakiramanan ti San Fernando City Jail ken itinagilian municipal jail ken dumapay manipud karagiti handicraft when no aramid dagiti persons deprived of liberty kas karagiti bonsai beads pang display organizer lampshades lantern ken dumapay ket mailaklakon online. May basar kariti jail officer nagduduma talento iti pagpakita dagiti persons deprived of liberty kas iti panagluto, panagdrawing, panagaramit ti nagduduma pang dekorasyon ken daduma pa iti pagpakita ragitoy nga dakkel nga makatulong ken kuada bayat nga daday tuneg iti pagbaludana. Dagiti jail officer ket isuti mangtultulong karagiti PDL staff no dagiti aramid ket mailako ken makatulong karagitoy may pasarit impormasyon nga nakalap toy Bombo Raymond nga dagiti paglakwan dagitoy ket ited mismo dagiti PDLs karagiti pamilyada kadagiti kayat nagumatang karagiti narami dagiti PDLs mabalin nga kontaken mismo di FB page dagiti nagduduma jail facility kasi di San Fernando City Jail ken iti Nagilian Municipal Jail FB page ken daduma pa tapno magatang dagiti nagduduma dekorasyon manipud karagiti use when no old newspaper ken dagiti daduma pa nga usar dagitoy iti sa balay balay gimit nga nagturbos dagiti persons deprived of liberty iti programa nga imparty test na manipud Agoo District Jail nga idadulwan ni Jail Senior Inspector Anthony Parocha agdama jail warden iti Agoo District Jail 25 completers iti nagturbos 7 iti lalaki kan 15 iti lalaki at PDLs talo iti babae nga nakaawat dagitoy iti Certificate of Training Electrical Installation and Maintenance NC2. Dagiti mo ti nagbalin nga mensahe ni Jail Senior Inspector Marlon Nitorada agdama jail warden iti San Fernando City Jail. Ito yung sa ating mga PDL of course na lumaya, marami na alam naman nila yung buhay dito sa loob. And sa kanila, maraming na, kahit na maraming naibigay na programa ang ating bureau, but of course, mas maganda na gumawa na lang ng mas mabuti, makapagtrabaho ng mas maayos, para sa ganon isa ikakaganda na kanilang buhay sa labas. Yes, Bombo Raymond, dagiti lako, dawin ragiti aramid, dagiti PDLs na may laklako, get mangrugiti 100 pesos, ingana ti 600 pesos, ngem dagito ikat depende iti klase na. Di taman pa lang Bombo Raymond, tinak may padanan para iti Bombo Anay Big Time, dahil ni Bombo Danilo Galutan Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Thank you very much, Bombo Danilo Galutan Jr. iti dayta report manipod